بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. АллахӀ Дала боху, баккъала а хаза хила долу масал ду-кх АллахӀан элчангахьа, АллахӀ Делах тешаш, къематдийнах тешаш, дуккха а АллахӀ Дела хьехош волчун. АллахӀ Дала Ша кхоьллина-кх, АллахӀ Далла гуш ду-кх ас мел лелош дерг бохуш, цунах тешаш, кхана тӀедада дезаш къематде ду, оцу дийнахь дала дезаш жоп ду-кх бохуш, цунах тешаш, цу балхана кечо еш дуккха а АллахӀ Дела хьехош волчу стагана пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза мел хила долу масал ду, хьаэца хӀума ду. Цундела дукхах хьехамчкахь хеза пайхамар элира, пайхамар дира, пайхамар магира, пайхамар ца магира бохуш. Пайхамар вайн Дела вовзийтар, динехь ян езаш йолу Ӏамал ена ца Ӏаш, ваьш вовшах лело езаш йолу юкъаметтиг, гӀиллакхаш дена, Дала аьлла: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим», баккъала а доккхачу хазачу гӀиллакхана тӀехь ву-кх хьо аьлла. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан дена долчу гӀиллакхашах, цуьнгахь хилла долчу хӀуманах хӀун ду? Бусулба стаг сема хилар, бусулба стаг хӀуманна тӀаьхьакхуьйсуш хилар ду. И бусулба стаг сема ца хилар царний цо дукхачу нахана ваьснаш я зенаш дан. Стаг ахь доккха зе а дина, хӀаллакдина дӀаваьккхича-м дӀавалар, жим-жим дог этӀош, жим-жим ваьснаш еш, жим-жим зенаш деш хилча, уьш дукха гена довла. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-муслиму», бусулба стаг, «ман салимал муслимуна», бусулба нах маьрша биснарг ву-кх, «мин лисанихи», шен маттах, «ва ядихи», шен куьйгах. Бусулба нах-м маьрша битар вай, делахь а цхьацца самонаш ца яр бахьана долуш дуккха а нахана зенаш деш меттигаш хилла, и зенаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дина, ма де аьлла, иза сема хилла меттигашна масалш даьркорг ду вай. Хьалхара долу масал ду, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иза кунтум саласатан, фала ятанаджа иснани дуна салис». Шаьш кхоъ велахьа, шиммо къайлаха хӀуманаш ма дийцалаш, кхоалгӀачунна хаза а ца хазайча, шех лаьцна цхьаъ дийца моьттуш, и стаг гӀайгӀане хир гу шуна боху. Эццехь и шиъ сема хила веза-кх, делахь тхо кхоъ бен вац, кхузахь оха шимма лерг тӀе а теӀаш хӀума дийцича, шена цхьаъ дийца моьттуш, цунна халахетарг ду-кх аьлла, сема а хилла, цунна дог-ойла ларйина хӀума дан дезаш ву-кх шиъ. Хьалхара долу масал иза ду. ШолгӀа долу масал хӀун ду? Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла тухиддун назара илал мажзумин». ЧӀор телхаш цамгар долуш болу нах, проказа йолчаьрга бӀаьрг тӀе хӀоттабай ма хьежалаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо лор ву, я доӀа дан гӀерташ ву, я цунна цхьаъ хьеха гӀерташ ву, тӀаккха ша ду. Амма бакъду, цецваьлла хьо оцу цомгуш стаге хьежаш хилча, я цунна бетта тӀе яьлла цхьа йоккха хӀума ю, хьо тӀера хьавала ца кхеташ, цунна бетта тӀе хьежаш ду-кх, Ӏатина валлаш хилча, цунна вас еш, цунна новкъа догӀуш, шех иза вегаш хӀума ду иза. И ма де боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стага цига ша дӀахьежа ца везийла, ша тӀаьхьа ца кхуьйсина Ӏан везий, сема хила везаш, шолгӀа масал ду. КхоалгӀа долуш долу масал хӀун ду? Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хийла ламаз чу волу-кх сан», боху, дех сурат доьшург ду, ламаз дахдерг ду аьлла ойла а йолуш. «Фа асмаӀу букаа ас-сабийи», тӀехьа дехаш жима бер, иза делхаш хаза а хези, делахь, цунна нана а ма яй тӀехьа хӀоттийна ламаз деш лаьтташ. Оцу нанна новкъарло ерг ю-кх ша, цо сагатдарг ду-кх шен беран аьлла, цунна ойла а яй, ша деха дезаш кечйина долу сурат доцца а деший дӀадерзадо ша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз тӀехь волушехь мел йоккха само ю иза. А само ца еш волу стаг а бер делхаш делахь, а цхьана кӀаг чу дузуш делахь, цига хӀун хилла тӀаьхьа ца кхуьйсуш, я а нана дага ца йогӀуш Ӏа гора-кх само ца еш. ДиълагӀа долуш долу масал хӀун ду? Пайхамар волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъостий, хьеший дукха лаьтташ хилла, къаьсттина Абу Бакр ас-Сиддикъ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел тӀаьхьа хилча а хьаволавайшинна дийца дезаш хӀума ду, къасто дезаш хӀума ду, иштта хӀотто дезаш хӀума ду бохуш, буьйсанна а, муьлххачу хенахь а вуьгуш хилла. Иштта хьоьга хьавола, я хьо хьавечи а, хьо новкъа воцуш Ӏаш волчу метте хьо сатасалц Ӏийчи хӀума а дац. Амма бакъду, шен хан тӀекхаьчча, Оьшуш воцуш, иза дӀавахача шен цхьа гӀуллакх дагадоллушехь стагана дӀаваха ца хаар, иза а стаг сема ца хилар ду. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн гӀуллакх дӀадаьлча а юха а дӀабаха ца кхеташ, дӀабаха ца кхеташ цхьа нах Ӏаш хилла, Дала Къуръан чохь: «فإذا طعمتم», шаьш яа миъна белчи, «فانتشروا», дӀавола аьлла-кх. АллахӀан элчан эхь хета шуьга ала, амма ша бакъдерг дӀаала эхь хетарг долуш вац боху Дала. Тахана долу масалш хьалаьцча, цхьа жимачу цӀено чу Ӏаш цхьаъ ву, ши комнат бен яа йоцуш, дехьа чу бераш делха, мацалла лаш бу, яра 11 даьлла, 12 даьлла, юха а ша дӀаваха везий оцу хьолан само ца еш волу стага, иза ду-кх вай хила ца дезаш долу хӀума. Саг муьлххачу хьолехь, хӀан, яра ду-кх кхузахь, яра дан деза аьлла, сема хила везаш ву-кх. ПхоьалгӀа долуш долу масал хӀун ду? ДоӀа дечу хенахь хаза даггара доӀа дар, деха доӀа дар, къаьсттина догӀа ца догӀуш, я цхьа бусулбачу нахана халонаш тӀекхаьччахь деха доӀа дан деза. Амма бакъ ду, эцу суннаташна доӀа де аьлча, со хӀунца а доӀа деш вехаш ву, муха хирг дара иза тӀаккха? Со иштта чӀогӀа доӀа дан лууш валахь, сайн ча а гӀой, шайн малав деха доӀа де ас. Кешнашкахьа догӀа доладелла, масал ду далош. ДогӀа доладелла цхьаьнгге доӀа де аьлла, дӀаволавелла, стигал, стигалахь мел болу седа, малх, бутт, буц, латта, йоккха дуьнен тӀе мел дерг хьехош доӀа дина ца вала. Цигахь мел верг тӀадийна, цецваьлла, цуьнга доӀа де алар дохко ваьлла, ткъа цунна коьрта чу ца догӀу делахь, йоккха стагана, веллачунна чӀогӀа доӀа дан лууш велахь, догӀа дӀа ма сецций хьа а вен, дагадо аса хӀара нахама, со бахьана долуш шайна цатам хуьлуш лаьтташ бу аьлла. Цхьана Ӏарбойн махкахь цхьана йоккха саго доӀа деш бехаш хилла, доӀа деш верг вала ца волуш, амин ала дезаш йолу йоккха саг цхьа кхидерг дийца йолаелчи, нах цец ма бовлий, юххерчара хьо хӀун дуьйцуш ю аьлча, доӀа деш ю-кх, и стаг доӀа дина валийта бохуш элира бах цо. Иштта хӀуманаш нисла. Иштта бусулба стаг сема хила везаш долчу хӀуманах хӀун ду? Пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم مناج ربه», шу хӀора а ву Делаца къамел деш бах, ламаз деш верг хӀора а Делаца къамел деш ву. Вовшах зенаш ма дайлаш бах, со дӀа а хӀуьттина, чӀогӀа бисмилла деш волавелча юххерчунна новкъа ду аса, гӀовгӀа я аса, новкъарло я аса. Цхьаммо кхечочул а шен аз ай ма дайла бах. Масалан, иӀтикаф деш кху чохь 40 стаг ву, юккъера цхьаъ ву-кх мохь тухуш доьшуш. Меллиш деша аьлча, Къуръан доьшуш ма ву со, ткъа тхов деш бу, тхо Къуръан доьшуш бац. Цунах шех новкъарло хила, шех зе хила бохуш, цунах само ца еш волу саг самаваккха везаш ву, цхьаверг самаваьккхича а сама а ца вала, ца кхета-кх ахь дийцича. Иштта цу масалшах ду, стага, масалан, вай цхьацца нах садоӀуш меттигаш чу цига дӀавахча, мусор шуьйчу кхо хӀу дийций аьлла хета мега, ярк луш хӀума ю-кх, банан кхерг охьакхуьйсуш, бежано яй дӀаяла. Цхьаверг шена тӀаьхьа шиш, ца шиш шайга Ӏа а кхоссий дӀавоьду, сема вац аса коьрта чохь делахь, юха хьавеча а яра меттиг цӀена хир яра вайна, я суна тӀаьхьа вогӀучунна цӀена хир яра яра, я хаза хир яра-кх яра цӀена хилча аьлла, оцунна ойла ца еш волу саг сема ца хиларна билгало ю иза. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина неӀалтах ларлелаш аьлла, хӀун ши неӀалт ду аш аьлча, нах лелаш болу новкъа тӀехьий, нах охьаховшуш болу Ӏингахьий боьхал а йина, цигахьа и эрчо а йина, цара тӀаккха Делан неӀалт хилийла хӀара хӀума динчунна олуш долу оцу неӀалтах ларлелаш аьлла. Иза цигахь йиц ца еза, хьаэцна дӀакхуьссича хаза хир дара аьлла, и ца дар сема ца хиларан билгалонах ду. Иштта новкъахь хӀума Ӏакхоссар, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стаге, ша ялсамани чу югург волуш долу хӀума хьехахьа шена аьлча, новкъа тӀера хӀуманаш дӀаяхахьа аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш дӀа а ца йохуш, мелхо охьакхуьссуш, хӀу а хилахьара кхунах бохуш, бен ца хеташ, дӀайоккхур-м шена ловчо бохуш верг хӀун ду? Сема ца хилар ду иза, я вицвалар ду иза, я даг чохь боьха хилар ду, и шадерг а вайгахь хила ца дезаш сифаташ ду-кх. ХӀай лераме бусулба нах, чӀогӀа сема хила везаш цхьа меттиг ю, и хӀун меттиг ю хьуна аьлча, лулахочунна царний шен йолуш йолу юкъаметтиг ю. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахочунна ца тамаш беш волу стаг ялсамани чу гӀург вац-кх аьлла. Цхьа зуда дийцира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يذكر من صلاتها وصيامها وصدقتها». Алелай, цхьа зуда ю-кх чӀогӀа ламазаш деш, наха юьйцуш ю иза, чӀогӀа марханаш кхобуш ю бохуш, сагӀа чӀогӀа луш ю иза. «ولكنها تؤذي جيرانها», делахь а шен лулахошна чӀогӀа ца тамаш беш ю-кх иза аьлча, пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هي في النار», иза жоьжахати чохь хир ю-кх аьлла. Цхьацца стаг хьагича, вай бусулба ваша ву иза, вай массарна а, суна дуьххьара баш хьехам бу-кх хӀара. Алелай, ма чӀогӀа ламаз до цо дам, ма хаза до цо ламаз аьлла, хьан цунах бӀаьрг буьззинчу хенахь, цо цхьа муьста дош али, алелай, ма муьста хьо али, иштта ойла хила-кх хьан цунах. ДӀа олуш долу дош мерза дерг хила дезаш ду-кх, оцу дашо гайта-кх даг чуьра стаг мила ву. Иштта и лулахо мел чӀогӀа ламазаш дарх а, цо шен лулахочунна зе деш ю аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза жоьжахати чохь ю аьлла-кх. Цхьацца стага бала белха бан, лулахочун кертара хьаэхаш долу хиш, боьхалла шен бух кӀел эхаш, шен цӀено чохь тӀехь гучуюьйлуш ю бохуш. Оцу лулахочун нах тӀе а эхайча, молла вахайча, кхин вахайча, дехарш дан дезаш ду те, делахь? Цунна шен синкхетам хила ца беза, ша самавала ца веза, делахь, сан кертара вон хӀума цхьа лулахочун дӀаяха ца еза аьлла, оцунна ойла ца еш волу, оцунах ца кхеташ волу стага, иза самаваккха веза стаг ву. Самавохуш хаза ала деза, вай хьалха ма-дийццара, ФирӀавн ша Дела ву бохуш волу, йоккха дуьнен чохь тилларгахь чӀагӀвелла волуш волу, берашна арш хьекхийтина волу ФирӀавнана тӀеоьцуш, Мусайга, ХӀарунга Дала аьлла-кх: «فقولا له قولا لينا», цуьнга хаза кӀай дош аьлла аша аьлла. Делахь а хаза кӀай дош ца олучуьнца буьйцуш болу мотт муха хилла, шен керахь куьйгалла долуш, шен керахь ницкъ болчара дан ма-деззара къамел деш хилла цаьрга. Хьаьа-хьаьа деш ца хилла и дан дезачара. Абу ХӀурайра, Дела реза хила цунна, Мединатехь куьйгалхо а волуша, цо хьадис дийцира, Элчано аьлла шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахочо шен лулахо юха ма тохийла-кх шен пена тӀе дечигаш хӀиттарх. И хӀун бохург ду аьлча, цхьаболчара аьлла, хьайн пе белахь, дехьа агӀор цо дечиг хӀотторх хьайн галдаьлла цхьаллиг цхьа хӀума дацахь, сутара а ца хуьлуш, цуьнга хӀоттийта бохург ду аьлла. Хьайна цхьа зе хилахь ма хӀоттийта, бакъо ю ахь ца хӀоттийта. ШолгӀа дерг, лулахо шен пена тӀе цхьаъ еш велахь, цунна зенаш деш иза юха ма хӀотталаш, лулахочунна цатемаш ма белаш бохург ду аьлла. Абу ХӀурайрас аьлла-кх, аша хӀун дан реза боцуш хьахьеша? ВаллахӀи, шу дӀадуьйцург кхеташ бацахь, куьйгалла ма дуй цуьнан керахь, ас а дечигаш церан пенаш тӀе ца тохийта, шу вортан шу еттаг ма ю аьлла. Иштта къамел деш хилла ца кхеташ волчуьнга. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хила цунна, паччахь волчу хенахь, цунна тӀе цхьа нах баьхкина хилла. Яра цхьа лулахо ву, бала белхош, шел лакхахь волуш ву ши стаг, цхьа латта дӀадуьйш меттиг юьтуш. Шайн юьртана чудогӀуш хи ду, массарна а хьадогӀуш хи ду иза. Шена тӀе ма-кхаьччинехь оцу шиммо сацина иза. Муха хир дара, сан керта ма-кхаьччи, лахьарчунна Ӏа ца дахийча, аса шланг дӀаюькъича, массарна а ӀадогӀуш долу хи. Шена а эшара хи, Ӏадайта аьлла, дехар ден цу шинга аьлла. Ткъа Ӏумарс элира: «Шуьшине тоъал дуй хи?» «Ду». «Ткъа охьа хӀунда ца дахийта аша?» «Шайна ца ловна дела ца дахийта-кх». Ӏумарс элира: «Охьа дахийта иза», аьлла. Цуьшмо дахийта дац элира. Ӏумарс элира: «Хьорккан тӀе кхаччалц хи шорта тоьуш ду шуна латтана. Цул совдаьллиг аша хӀума Ӏа а дахийтиг ду, ца дахийта ас шуьши охьа а визина, шуьшин гай тӀе ло эхийта ду-кх хи», аьлла. Иштта къамел дира Ӏумарс, Дела реза хила цунна. Цхьацца тезет хилла яьлла, хьо дӀавоьдучу хенахь юрт екош, екаш магнитофон хилла. Саг сема хила ца веза, делахь тезет ю-кх кхузахь. Тезет ца хилчи а сом, сайн накъосташца дехьа-сехьа юрт вахча, цу чохь Къуръан хилчи а, назам хилчи а, нашид хилчи а, юрт юкъа дӀа а хӀоьттина, «Кун муслиман» бохуш нашидаш лекхача схьаийна, хӀунда аьлча тезеташ хилла, юха баккхий берш хилла, делахь ца везаш ву те, тӀех везаш ву те аьлла ма хета юьртарчу нахана. Амма хӀума ша лело ца деза аьлла, цунна даг ца дар хӀун ду, иза сема ца хилар ду. Яхьъя ибн МуӀаза аьлла, Дела реза хила цунна, хьайга пайда ца балахь, зе мани а ма дехьа. Хьайга цхьаьна самукъа ца даккхалахь, иза гӀайгӀане мани а ма вехьа. Хьайга цхьа хьаста ца лахь, иза сийсаз мани а ма вехьа аьлла. АллахӀ Дала иза чӀогӀа вайна оьшуш хӀума а долун дела, вай динехь хӀума а долун дела, вай пайхамар хьехна хӀума а долун дела, дийци вай а сема хилар, цхьа тамашийна дийцинехь а, АллахӀ Дала цу тӀехь гӀо дойла вайна. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إله. هو. إله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз аьлла, Дела реза хила цунна, хьайл воккха верг хьайн да волуш санна, хьайл жима верг хьайн кӀант волуш санна, хьайн хеннара верг хьайн ваша волуш санна хетахь аьлла, тӀаккха хьо дика хир ву хьуна нахаца аьлла. Цундела и сема хилар, ша муьлххачу хьолехь муха хьовза везаш, ойла еш хилар, иза ду вайн дезарг. Массо а хӀуманна тӀехь сема волуш, массо а хӀума нисделла, массо а хӀума ховш цхьа а вац. Делахь иштта хила хьажа везаш ву-кх вай. Шен хан тӀе ма-кхаьччи, Ӏожалла тӀе ма-кхаьччи, мел сема верг а цецвали, цунна хила дезаш дерг хила а хуьлуш дӀадераш ду хӀара. بسم الله الرحمن الرحيم.